Gwyrdd. O'r dyffryn, tirwynai'r ffordd fel raff wen dros y mynydd du. O dro'r derlwyn i dro'r gwcw, gan glymu gwlad y glo a'r erwau gwyrdd ynghyd. Wedi dringo, gorffwysem wrth y chwarel galch gan adael i'r gwyrddni ffein gysuro'n llygaid. Edrychem yn freuddwydiol ar garthenni gwyrdd y caeau dan obennydd o gwmwl, ac ar ffenestri cysglyd tyddynnod gwyn yn wincio yn yr haul. Gwynfe, Llanddeusant, Blaenau Tywi, lle disgleiriai goleuni gwyrdd yn y perthi a'r caeau a'r coed, y goleuni Cymreig, y cryndod creadigol a wreichionodd yn Efail Talyllychau, yn Llanfair ar y Bryn, ac yn y gannwyll bur yn Llanymddyfri. Heddiw, mae'r un goleuni gwyrdd yn dal i losgi. Ei fflamau llediol a'n gadog ei gobaith i ddifa dichell a brad. Fel eithin crin o galonnau dynion.